Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam. Leh anăn hlăm čar tač êngao, anei asăp blŭ Đêga jing asăp čiăng yăl dliê jih jang klei truh leh anăn klei čiăng mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư amâo mâo mdei ôh. Jih jang drei ƀuh leh anăn drei thâo hlăm hruê kăm leh êgao, boh nik nak ñu giăm jih mlan 10 thŭn 2023, leh anăn hŏng mlan 11, klei kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ñu ngă jhat kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Hruê 31 mlan 10, ñu mâo pô mtô Ênuel Ƀuôn Dap leh anăn sa čô pô bi đru đăo ti ƀuôn Êa Măp, thị trấn Ea Pôch, huyện Cư M'gar, leh anăn sa čô Y Chung Niê ti ƀuôn Sut Mđưng, xã Cư Suôi, huyện Cư M'gar, leh Thinh Niê ti ƀuôn Drai Ksĭ, xã Ea Tar. Jih jang drei thâo leh klei knŭk kna Yuăn klin mă kña iêu êmuh digơ̆ ti anôk văn phòng police diñu ti huyện Cư M'gar, kơ̆ng digơ̆ pă hruê kyua klei đăo, čiăng kơ klei đăo êngiê, hjăn, amâo mâo čhŭ luă hŏng êpul sang Aê Diê Việt Nam miền Nam ôh. Êdei kơ anăn mâo đài Á Châu leh anăn đài VOA blŭ hưn mdah klei jhat phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội, klei diñu kăm ghă mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Aê Diê leh anăn mă bruă kơ Aê Diê. Diñu lač kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei msĕ si diñu mdưm klei soh, diñu bi mƀlir, ñu lač kơ drei jing phung bi kdơ̆ng, amâodah phung ngă FULRO, ñu mdưm kơ drei, drei đăo. Sĭt nik jih jang klei anăn jing klei knŭk kna Yuăn klin ñu mdưm mă, ñu mƀlir mă, kyuadah klei jhat ñu ngă kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Amâo djŏ mrâo anei hĭn ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh kơ hruê anei, jih jang 48 thŭn leh. Jih jang ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư mâo lu anôk ñu mă, ñu ghă, ñu čăm, ñu biêng. Anei jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ mnuih Đêga drei. Leh anei Bhit Êban ti ƀuôn Hring. Jih jang drei thâo leh ti Cư M'gar pă hruê mơh ñu mă ñu êmuh, ñu kña. Amâo djŏ knŏng dŭm anăn ôh, kluôm dhuôm ti ala dap kngư Đêga drei. Klei ñu kăm ghă mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Aê Diê, mkŏ mjing êpul sang Aê Diê hjăn. Yuăn lač wĕ sang Aê Diê tự do, tự do gia đình. Sa hộ, dua hộ gia đình kƀĭn tlâo čô, 10 čô, 15 čô, 20 čô. Jing drei ƀuh klă, kyuadah drei čiăng klei đăo êngiê. Sĭt nik mnuih ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo ngă klei bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh, amâo mâo ngă klei kah nam bha djuê hŏng diñu ôh, ƀiădah diñu tui ngă klei jhat kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah ñu thâo báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc ñu trŭn nao ti Việt Nam dơ̆ng mơ̆ng ngày mùng 6 hŏng truh kơ ngày 15. Snăn yơh, klei ñu mă kơ̆ng ghă mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Leh anăn lu anôk msĕ si ti Čư̆ Nĕ dih ăt ñu mă mơh, pô mtô Isak Mlô, jih jang drei thâo leh, leh anei Ngŏk Mlô, jih jang drei thâo leh anăn ƀuh mnuih ƀuôn sang Đêga. Lu snăk lĭng kahan ñu dôk hlăm êlan, amâodah hlăm đang su phê, ñu iêp, ñu dlăng, ñu kiă, ñu huĭ mnuih ƀuôn sang Đêga drei dưi bi mtuôm hŏng ƀut čar gŭm. Snăn. Leh anăn, tal dua ti gŭ anei kâo lŏ čiăng hưn mthâo kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah jih jang drei ƀuh leh anăn thâo leh, phung êpul aê khua Wa Nay Rŏng. Hruê 3 mlan 11, diñu nao ur, ñu mâo tlâo djuê ana prŏng, djuê ana Đêga drei, leh djuê ana Čam, djuê ana Khmer Krom. Djuê ana anăn jing djuê ana mnuih pô lăn, pô čar ti ala dap kngư ti Việt Nam. Leh anăn phung Khmer Krom, phung Čam. Diñu nao hưn mdah čiăng kơ knŭk kna Amêrik thâo, leh anăn ƀut ala čar thâo, leh anăn đru dŏng mgang mnuih ƀuôn sang ti Việt Nam dih. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội diñu khăm hngah kơ mnuih Đêga drei, diñu lač kơ drei amâo djŏ mnuih pô lăn ôh, amâo djŏ pô lăn ôh. Drei ƀuh jih jang klei ñu kăm ghă hngah, ƀiădah mnuih ƀuôn sang Đêga drei, mơ̆ng drei kbiă hriê, jih jang drei thâo, leh anăn drei ƀuh klă drei kbiă hriê mơ̆ng êñal Babel, mơ̆ng čar Israel, kyuadah drei jing phung anak čô Aê Diê, drei jing mnuih tal êlâo hĭn ti ala dap kngư ti Việt Nam. Drei yơh jing mnuih pô lăn pô čar, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Drei hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin 48 thŭn amâo mâo klei êngiê kơ sa mta mnuih ôh ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Klei găl kơ drei, klei jing mnuih, jih diñu plah mă, jih diñu mă, anăn jing drei hdĭp hŏng diñu. Bŏ hŏng klei huĭ hyưt djăt kpla, bŏ hŏng klei rŭng răng, bŏ hŏng klei ư̆ êpa, bŏ hŏng klei knap mñai. Mâo lu mta klei truh ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Ñu krư̆ kđăl, ñu čăm biêng, tăp năng hŏng djiê hlăm sang war mnă, tăp năng djiê djŏ êa drao gun diñu hlăm ƀuôn sang. Anei yơh jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Drei tuôm thâo, leh anăn tuôm ƀuh leh, msĕ si khua pô mtô mnuih Đêga drei, Y-Nguê Ƀuôn Dap, gơ̆ ti ƀuôn Êa Khĭt, ƀuôn mbĭt hŏng kâo, jih jang drei thâo leh anăn ƀuh leh. Khua pô mtô mnuih Đêga drei tal êlâo, leh anăn Y-Hăm Niê Hrah, Y-Nŏ Ƀuôn Yă, phung Yuăn klin diñu krư̆ kđăl čăm biêng amâo mâo mdei ôh, dơ̆ng mơ̆ng gưl digơ̆ hŏng truh kơ gưl drei ară anei ăt msĕ mơh. Msĕ si khua pô mtô êpul sang Aê Diê Đêga, Y-Kuô Niê Kpơr, ti Krông Bông djiê thŭn 2007. Snăn. Leh anăn mlan 10 thŭn 2018, Sor Kla ară iêu Aê Hao, krư̆ mbĭt hŏng kâo ti Hà Nam, gơ̆ jing mnuih mă bruă kơ Aê Diê, êpul sang Aê Diê Đêga. Drei ƀuh djiê jing sa klei ênguôt, djiê mlan 10 thŭn 2018, kâo ăt dôk hdơr. Anăn jing sa klei ênguôt hnĭng kơ ƀuôn sang Đêga drei. Klei arăng ngă kơ drei amâo mâo mdei ôh. Drei ƀuh msĕ si pô mtô Y-Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn ñu krư̆ kđăl čăm biêng gơ̆. Ară anei hĭn gơ̆ dôk ti sang war, trại giam Gia Trung, tỉnh Gia Lai, ñu krư̆ giăm ƀiă. Leh anăn Y-Min Ksor, jih jang drei ƀuh leh anăn thâo leh. Snăn jih jang klei diñu mă krư̆, klei diñu čăm biêng mnuih ƀuôn sang drei, drei hưn mdah hŏng ƀŭt ala čar amâo mâo mdei ôh. Kyuadah ƀuôn sang drei, djuê ana drei, ktăk êrah drei, drei amâo mâo mdei ôh, drei đru diñu dŭm khả năng drei dưi đru. Msĕ si ñu mă pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă, êlâo krư̆ gơ̆ 8 thŭn, anei ka phat kđi ôh, mbĭt hŏng nai blang, anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt diñu ngă kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Drei hdĭp ti krah ala dap kngư amâo lŏ mâo klei êđăp ênang ôh. Lăn ala êa djuh pưk hma mnuih ƀuôn sang Đêga drei jih diñu plah mă. Jih diñu mă klei đăo drei, jih diñu bi rai. Drei jing ti krah ala dap kngư drei yơh jing mnuih pô lăn. Leh anăn drei mơh diñu ngă jhat, diñu krư̆, diñu kđăl, diñu čăm biêng, diñu bi mdjiê amâo mâo mdei ôh. Snăn kâo blŭ, leh anăn kâo hưn mdah hŏng jih jang găp djuê ênuê êpul, mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hlăm čar tač êngao. Ti čar Thái Lan, amâodah ti čar Kur, amâodah ti čar Amêrik, amâodah ti čar Canada, ti čar Prăng, ti čar Thụy Điển dih, mâo lu anôk mkăn. Brei drei hdơr đru wah lač kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Brei drei hdơr kơ diñu kyuadah digơ̆ jing phung asăn asei tui duah klei êngiê. Dơ̆ng mơ̆ng klei hđeh êrah hŏng truh kơ mngăt jing sa klei yuôm ti anăp Aê Diê leh anăn ti anăp ƀŭt ala čar. Snăn jih jang asăp kâo blŭ kâo hưn mdah anei kâo bi mni lač jăk kơ găp djuê ênuê êpul mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk jưh kđap ti ala čar čhiăm leh anăn hlăm anôk mkă mkăn brei drei sa ai mđrăm mbĭt đru dlăng ba mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah mnuih ƀuôn sang Đêga drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu đuĕ, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu đuĕ kyua klei jhat phung knŭk kna Yuăn klin ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Lăn ala drei diñu plah mă, klei đăo drei diñu bi rai. Klei hdĭp drei hdĭp hŏng diñu amâo mâo klei mtăp mđơr ôh. Klei găl kơ klei drei jing mnuih jih diñu plah mă. Snăn yơh drei hdĭp jing bŏ hŏng klei huĭ hyưt djăp kbla hdĭp. Ti gŭ anei, tal pă anei kâo čiăng lŏ mtă mtăn kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Boh nik nak ñu phung hđeh êdam êra. Phung hđeh êdam êra, diñu yua hlăm Facebook, amâodah hlăm Zalo, amâodah hlăm Messenger, kyuadah dŏ anăn wĕ. Ñu mâo lu êlan hlăm Facebook arăng mplư drei. Arăng mplư drei, arăng lač nao mă bruă, anôk čar mkă mkăn, ñu prăk lu, ñu lač ƀiă, ñu mplư drei, amâodah hđeh êra, arăng mplư arăng ngă dôk, lŏ tuč arăng ba čhĭ drei hlăm čar tač êngao. Dŏ anei brei drei răng, jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Hlei phung mâo anak čô, hđeh êdam êra, mă bruă hlăm Đồng Nai, amâodah hlăm Tây Ninh, amâodah hlăm Bình Dương, hlăm Sài Gòn, amâodah ala Việt Nam, brei drei mtă, brei drei mâo klei răng. Kơ digơ̆, huĭ arăng mplư digơ̆, čhĭ digơ̆ hlăm čar tač êngao. Kyuadah lu snăk klei arăng mă čhĭ drei, arăng čhĭ drei msĕ si asâo, msĕ si ŭn ti čar Arab dih, ti čar Arab dih. Leh lu anôk mkăn msĕ si ti dôk tui duah mniê arăng thui ñuôl, jih jang drei ƀuh anei hĭn ka thâo lŏ bĭt ôh ai. Snăn yơh, jih jang bruă ƀuôn sang drei ngă, msĕ si nhóm êpul Montagnard Stand for Justice, jing ăt dôk êran bruă leh dôk dưi đru ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh, kyuadah drei ngă bruă anei jing drei đru ƀuôn sang drei amâo mâo mnuih mtrŭt, amâo mâo mnuih mčhur ai tiê klei mĭn drei khăp kơ djuê ana Đêga drei. Snăn drei yơh tui duah ƀuôn sang drei, djuê ana drei, răng mgang ƀuôn sang drei hlăm klei đăo čiăng kơ klei êngiê. Drei amâo mâo klei bi rŭng răng diñu, amâo mâo klei bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna, amâo mâo klei bi rai ôh, kyuadah drei amâo mâo mnơ̆ng mnuă ôh, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Asei huă djam ƀơ̆ng, dŏ dô yua kăn drei mâo, čhum ao čŭt pưk sang, đang hma kăn drei mâo, drei amâo mâo sa mta mnơ̆ng ôh, knŏng drei mâo Aê Diê. Ti gŭ Aê Diê, msĕ si drei knang kơ ƀŭt ala čar, kơ Liên Hợp Quốc, kyuadah arăng mâo êlan hdră, arăng dưi đru drei, tơdah drei ngă bruă djŏ, tui si klei bhiăn ƀŭt ala čar, djŏ klei bhiăn bộ luật quốc tế, arăng mâo klei đru, arăng mâo klei dŏng mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Snăn yơh, asăp kâo čiăng yăl dliê anei kâo mang mui kơ diih, đru hdơr wah lač kơ phung găp djuê nuê pul drei, leh anăn tal êma, kâo lŏ mtă kơ diih đru wah lač kơ phung srăng êran bruă kơ anăp anei, srăng nao bi mtuôm ti Geneva dih, srăng mâo klei bi kƀĭn prŏng, msĕ si drei lŏ mâo hdră, drei lŏ tố cáo phung knŭk kna cộng sản anei, klei kơ diñu kỳ thị chủng tộc, người bản địa Đêga, leh anăn người Hmông, người Khmer, ti ala Việt Nam dih, klei diñu đàn áp drei, snăn. Kyuadah drei mâo êpul bruă adôk ti gĭr êran. Msĕ si ti êpul bruă Montagnard Stand for Justice, ñu mâo ti čar Mi dih, ñu mâo phŭn bruă leh. Msĕ si David, pô bi ala kơ anăn, leh anăn hmei ti ala čar Siam anei. Dưi đru ƀuôn sang, dưi đru djuê ana drei, dŭm khả năng drei đru. Kyuadah bruă anăn jing bruă drei. Drei đru dŏng mgang ƀuôn sang Đêga drei. Tơdah ñu krư̆, drei lač ñu krư̆. Tơdah ñu čăm, drei lač ñu čăm. Tơdah ñu bi mdjiê drei, drei lač ñu bi mdjiê. Tơdah ñu duah mdưm klei soh drei ča čuăt, drei lač ñu mdưm. Kyuadah drei nao djŏ tui si klei bhiăn luật quốc tế, klei găl kơ klei jing mnuih, klei găl kơ anak mnuih, klei đăo, leh anăn kơ mnuih pô lăn ti ala dap kngư ti Việt Nam. Msĕ si mrâo anei ñu mâo lu čar arăng khăp čiăng kơ ƀuôn sang Đêga drei. Jing arăng ƀuh klei diñu ktư̆ juă drei, klei diñu ngă jhat kơ drei. Arăng ƀuh arăng mâo mă jih jang hră mơar drei mơĭt kơ phung hlăm čar tač êngao. Arăng mâo mă jih, jing arăng ƀuh. Anăn drei hmăng mưi, ti krah ala čar Việt Nam ñu srăng mâo klei bi mlih. Ñu srăng mpŭ klei bhiăn ƀŭt ala čar, kyuadah diñu tuôm ƀuăn rơ̆ng, diñu tuôm tŭ ư leh thŭn 1982, Yuăn lač 1982. Ñu tuôm tŭ ư leh tui si klei bhiăn ƀŭt ala čar, leh anăn klei bhiăn người bản địa. Người bản địa thŭn 2007, ñu tuôm tŭ ư leh mơh, ti anăp ƀŭt ala čar, klei bhiăn người bản địa. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu amâo mâo ngă ôh, knŏng ñu ư, msĕ si ñu lač ti krah ala Việt Nam ñu klei đăo êngiê leh. Thực tế gơ̆ klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh mnuih ƀuôn sang Đêga ah. Diih dôk kƀĭn hlăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, ăt diñu ngă jhat mơh, ăt diñu iêp ksiêm, ăt diñu dlăng mơh, amâo mâo klei êngiê ôh. Bi pul sang Aê Diê hjăn, anăn msĕ si lač pul sang Aê Diê Đêga, Mdah êpul sang Aê Diê Yang Krist, mdah êpul sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk, mdah êpul sang Aê Diê Mpŭ Anak Čư̆, mdah êpul sang Aê Diê Truyền Giảng Phúc Âm Trưởng Lão, mdah lu sang Aê Diê ăt ñu ngă jhat sơăi, ăt ñu dlăng sơăi, klei ñu kiă kriê drei, klei ñu dlăng, klei ñu iêp ksiêm ñu amâo mdei ôh, kyuadah ñu dlăng kơ drei msĕ si roh. Drei mrâo kkiêng, mrâo kbiă mơ̆ng tian amĭ ama drei ñu lač drei Fulro leh. Jih jang drei thâo leh drei ƀuh leh. Jih jang klei jhat phung knŭk kna Yuăn klin anei, ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê ênuê êpul, klei kâo blŭ, leh anăn kâo yăl dliê, kâo mjưh tăp anei, kâo bi mni lač jăk kơ jih jang drei. Mang mui diih hlăm čar tač êngao, mâo klei suaih pral, leh anăn sa ai mđrăm mbĭt hlăm jih jang bruă ngă kyua ƀuôn sang drei, djuê ana drei, bruă drei čiăng, leh anăn klei drei ngă jing djŏ leh anăn klă ti anăp ƀuh čar hgŭm, drei ƀuh leh, mnuih Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng đưm đă leh êlâo hdĭp siam, Prăng hriê drei khăp kơ Prăng, Mi hriê drei khăp kơ Mi. Ka lač ôh Prăng hriê drei khăp kơ Prăng, Yuăn ñu mơ̆ng dưr hriê dôk ti ala dap kngư Đêga drei. Ênuk mtao Bảo Đại ăt Đêga drei khăp mơh, ƀiădah ênuk Yuăn dhŭng kiă kriê Đêga drei khăp, mâo klei khăp jing anak mnuih. Klei khăp anak mnuih jing ñu amâo mâo knhal ôh, jih jang anak mnuih kyuadah Aê Diê ñu hrih mjing drei. Ƀiădah klei drei čiăng, bruă drei ngă ñu mdê, kyuadah klei blŭ drei hŏng klei blŭ ñu mdê mơh. Klei blŭ mnuih Đêga drei, leh anăn klei blŭ Yuăn diñu. Amâo djŏ drei kah nam bha djuê ôh. Ƀiădah jih jang klei anei diñu kah nam bha djuê hŏng drei, diñu kỳ thị chủng tộc, diñu phá hoại chính sách đoàn kết người bản địa drei. Ƀiădah ñu lŏ ngược lại wĕ ñu mă drei anei ñu lač kơ drei wĕ chống phá nhà nước ñu lač. Phá hoại chính sách đoàn kết, ñu wĕ lŏ mdưm klei soh klăk jing bê, klei jing ŭn, dŏ drei jing dŏ ñu, dŏ ñu jing dŏ drei, drei ƀuh klă, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, klei diñu ngă kơ drei, jing sa klei ênguôt, hnĭng prŏng êdimima yơh. Klei kơ hriăm hră mơar msĕ mơh, amâo mâo klei mtăp mđơr ôh. Djuê ana Yuăn diñu pô wĕ ñu brei bruă êli pưih, êli pưih, êli pưih. Wĕ Đêga drei phung mâo, mâo lu phung mâo hriăm truh đại học, phung knhăk knhâo thâo mĭn. Dleh snăk mâo bruă. Bơ phung djŏ drei lač ôh, phung dŏ anak čô cách mạng anăn, đa gơ̆ amâo mâo hră, amâo thâo hră mơar, amâo mâo trình độ ôh, ñu brei ngă bruă prŏng. Bruă prŏng wĕ ñu čiăng ñu lưh ñu gai. Msĕ si ñu gai, lưh ñu gai, msĕ si ñu mdưm amiêt awa drei, msĕ si drei lač wĕ blŏk anăn anei ƀuh yơh. Tướng mơh amiêt awa drei blŏk êban anei, ñu čiăng lưh ñu gai, knhal tuč drei luč lăn ala, luč lăn čar. Ñu ƀuăn leh kơ amiêt awa drei bi liêu. Di ngông di blŏk kơ ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh jing klei ñu ƀuăn. Bruă ñu ngă jing amâo mâo sĭt ôh. Anăn anak ƀuôn sang Đêga drei ur krao kwưh akâo. Amâo mâo soh ôh, msĕ si thŭn 2001, 2004, 2008, gưl aê khua Sơr Kơk êran bruă anăn. Amâo mâo soh ôh. Đêga drei akâo, akâo jing hŏng klei djŏ. Ñu mă jih lăn ala drei, êa djuh drei, ñu mkŏ mjing nông trường cao su, nông trường cà phê. Hlăm anăn mâo Yuăn ñu anăn, amâo mâo ôh Đêga drei, dleh snăk. Boh tâo drei, ñu khai thác jih, bô xít drei jih diñu mă anăn. Anăn jing sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei. Klei drei blŭ, klei drei yăl dliê, klei drei kwưh, klei drei akâo, dŏ anăn amâo mâo soh ôh. Drei kwưh akâo, drei hưn mdah hŏng diñu, čiăng kơ diñu dưi wĭt lač, leh dưi đru, ƀiădah ñu yua klei jŏng ktang ñu. Ñu mă krư̆ drei, ñu čăm biêng drei, ƀiădah đa truh ƀă Thái Nguyên dih ñu krư̆, đa truh ƀă trại giam Nam Hà, đa truh ƀă Thanh Hóa, ñu mâo lu anôk mkăn đa hŏng djiê rai luč, kơ anăn đa klang adôk djiê amâo dưi nao mă ôh. Msĕ si djiê ayŏng adei drei djiê kơ Thái Nguyên. Kơ Thái Nguyên ti amâo dưi nao mă. Trại giam Nam Hà kăn dưi nao mă, kyuadah drei amâo mâo prăk. Ƀiădah drei si drei dưi mâo prăk thuê, êdeh anăn jing sa klei ênguôt. Mang mui diih, phung dôk ti čar Amêrik, đru blŭ bi juh phung mô̆ anak ayŏng adei digơ̆, phung dôk hlăm sang war tŭ klei knap mñai. Diih đru bi juh diñu, hmei ăt msĕ mơh, blŭ nao hriê hriăm hrăm mbĭt, snăn kâo bi mni lač jăk, kâo mjưh klei yăl dliê.